Хальхи вӑхӑтра вулавӑшсене халӑх пуянлӑхӗн управӑшӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Тӗрлӗ хаҫат-журналпа, кӗнекепе паллаштарнисӗр пуҫне унта ҫемьепе канма, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме, тӗрлӗ пултарулӑх каҫне хутшӑнса тавра курӑма анлӑлатма пулать. Библиотека тытӑмӗн малашне мӗнле аталанмаллине палӑртса 2030-мӗш ҫулччен ҫӗршывра стратеги йышӑннӑ. Чӑваш Енре те ҫак документа пурнӑҫа кӗртесшӗн. Чӑваш наци вулавӑшне республикӑри мӗн пур библиотекарь професси уявӗ умӗн форума пуҫтарӑнчӗ. Унта вӗсем 2030-мӗш ҫулччен Раҫҫей шайӗнче йышӑннӑ стратегие сӳтсе яврӗҫ, малашнехи аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Республикӑра ҫак документа пурнӑҫа кӗртесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ял вулавӑшӗсене ҫӗнӗ сӗм кӗртмелле, вӗсем хальлӗхе туллин ӗҫлесе каяймарӗҫ. Эрнере пӗрре уҫӑлса хупӑннипе малалла кайма пулмасть. Терӗҫ форума пухӑннисем. Чӑваш кӗнекисем хаҫат-журнал ял ҫыннине илӗртнине палӑртаҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Юлашки ҫулсенче ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Правительстви шайӗнче тимлӗх уйӑрнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ вӗсем. Вулакансем нумайӑн ҫӳреҫҫӗ. Кунта аслисем те, ҫамрӑксем те тата тӗрлӗ ҫулти ачасем те тӑтӑшах вулама ҫӳреҫҫӗ. Патриотла воспитани, эстетика воспитани, илемлӗ литературӑна вулакансен умне кӑларса тӑратассипе нумай проектсем проектсем вӑя кӗртетпӗр. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑри вулавӑшсен тытӑмне 488 учреждени кӗрет. Вӗсен пӗрлехи фондӗнче 9 миллион единица ытла. Пирӗн халь 11 библиотека, ҫӗнӗ поколенинчи библиотека тетпӗр, модельлӗ библиотека теме пулать. Библиотекӑра чӑнах та пултаруллӑ библиотекарьсем ӗҫлесен вулакансемшӗн те питӗ интереслӗ пурнӑҫ пуҫланать. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, библиотекӑсем кирлӗ, хамӑр вулакансене эпир яланах хапӑл, хамӑр библиотекӑсенче. Мастер-форум икӗ куна пырать. Унта тӗрлӗ ҫивӗч ыйтупа секцисем иртеҫҫӗ. Мускав, Питӗр хулисенчен килнӗ экспертсемпе пӗрлех видеоҫыхӑнупа кашни вулавӑш ӗҫченӗ ҫак форума хутшӑнма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.